E khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor ha u new channel. Ngait o yoh phi thiah i dem iwa bang iwa thiang nin miet. Tæ ni ka step, ki khubor man ki kamni, wa kwah o u pynsniaw cha phi, i pyrtuit, i snem, wa i chnong yong ki bru kiwa da khlad neini na sla khyndaw pyrthai nin ka sngi ka 5 tarik u bnai wa ynñiaw 2021. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei le u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 5 tarik u bnai wa ynñiaw 2021, ki bru kiwa da khlad na ka khlam Covid-19, da em ki haduh khyndai ngut. Tæ u sdang i u khoh pyrtuit ya ki uwi pa kawi, tæ wa nyngkong toh Welwinly Kharshiing, wa 55 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Laban. Wa ar wan toh Daily G Wanchan, wa 54 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Mawlai, Salai Kariah. Wa le wan toh James Bright D Sangma, wa 45 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Salman Para. Wa soo wan toh Phiban Kmen Syiemlieh, wa dang 5 bnai i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Nongnah. Wa san wan toh Orphida Shylla, wa 65 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Thadlaskein, West Jaintia Hills District. Wa ynru wan toh Sabitri Sunar, wa 58 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Risa Colony. Wa ynñiaw wan toh Benjamin S Sangma, wa 53 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Chibok Apal, Jenjal. Wa phra wan toh Yalambha Mawnuit, wa 58 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Lynyong. Wa khatduh wan toh Woidis Swer, wa 50 snem i rta, wa sah wa chong ha ka chnong Amlarem, West Jaintia Hills District. Tæ kini toh ki khyndai ngut kiwa da khlad nin ka sngi 5 tarik u bnai wa ynñiaw 2021, tæ i wow lai suk lai saiñ u poi suk poi saiñ ki cha dwar u Blai. Tæ duh kini donhi kwah u pynsniaw cha phi ne ka step. E khublei ya phi waroh, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor. Khublei chibun ya phi waroh.